أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жанив гьавиялдалъун жиб хира гьабураб РабигӀул-аввал моцӀ тӀаде бачӀунеб бугелъул, нилъер жакъасеб тема буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салат битӀиялъул хиралъиялъул бицунеб. وعن سيد أحمد الدحلان ما نصه. АхӀмаду ДахӀлан абулев гӀалимасдасан бицунеб буго: إن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم نافعة بأي صيغة كانت. ХӀакълъунги аварагасде салават битӀи кинаб къагӀидаялъ батаниги цӀакъ мунфагӀат цӀикӀкӀараб жо буго. ولا شيء أنفع لتنوير القلوب ووصول المريدين إلى الله تعالى منها. РакӀазда нур баялъеги, муридзаби Аллагьасде щвезариялъеги салаваталдасаги мунфагӀат цӀикӀкӀараб жоги гьечӀо. فإن المواظب على الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم يحصل له أنوار كثيرة، وببركتها يتصل بالنبي صلى الله عليه وسلم. Аварагасде салават битӀиялда тӀадчӀей гьабурав чи, гьесие хӀасуллъула гьелдалъун цӀакъ гӀемерал нурал, гьединго гьевги аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, живги хурхуна. وفضائل الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагасде салават битӀиялъул хиралъаби, كثيرة, цӀакъ гӀемер руго. وردت بها أحاديث لا تحصى, рикӀкӀун хӀалкӀоларел хӀадисал рачӀана гьелдалъун. فمنها, гьел пайдабаздасан ккола, امتثال أمر الله تعالى حيث قال: صلوا عليه. وهذه الفائدة أعظم الفوائد. Аварагасде салават битӀиялъул бищун кӀудияб пайда гьеб буго аварагасул, Аллагьасул Къуръаналда бачӀараб, нужеца гьев аварагасде салават битӀеян абураб амруялда нахърилълъин. Щайгурелъул Аллагьасул амруялда нахърилълъин, гьесие гӀибадат гьаби ккола, гьесие гӀибадат гьабиялде бахараб хиралъиги букӀинищха. Гьединго салаваталъул пайдабаздасан ккола: صلاة الملائكة الله على العبد ما دام يصلي عليه, жинца аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, салават битӀулевлъун даимлъарагӀан заманаялъ, лагъасде салават битӀулелъул малаикзаби тӀаса унаро. Гьанже малаикзабазул нилъеде салават битӀи кколаха, нилъер мунагьал чурагиян гьари, малаикзабазул дугӀаги щаклъи гьечӀого къабуллъулеб букӀуна. ومنها, гьединго пайдабаздасан ккола: أنه يحصل للمصلي عليه عشر حسنات بواحدة وتكفير عشر سيئات ورفع عشر درجات. ЦохӀо салават битӀиялдалъун 10 лъикӀлъиги хъвала лагъасе, гьединго 10 квешлъиги чурула, гьединго 10 даражаялъ Аллагьасе гӀагарги гьавула. ومنها عتق عشر رقاب, гьединго гьелъул хиралъабаздасан буго цо салават битӀиялдалъун 10 лагъ тархъараб кири хъвай. ومنها كونه صلى الله عليه وسلم شفيعا وشهيدا للمصلين عليه يوم القيامة. Гьединго салаваталъул пайда буго, къиямасеб къоялъ авараг салават битӀулев чиясе шафагӀат гьабулевлъун чӀезе вуго. ومنها, гьединго пайдабаздасан ккола: أن الملائكة يكتبون ذلك بأقلام الذهب وصحائف الفضة. Малаикзабаз, гӀамал хъвалел малаикзабаз, гьав лагъас битӀараб салават хъвала меседил къалмаз, гӀарцул тӀамчазда. ويقولون للمصلين: زيدوا زادكم الله تعالى. Салават битӀулездехун гьезги абула: жеги цӀикӀкӀине гьабе, Аллагьасул рахӀматалъулъ нуж цӀикӀкӀаял абун. ومنها, гьединго гьелъул хиралъиялдасан буго: كتابة براءة من النفاق وبراءة من النار, жужахӀалъул цӀаялдасанги нифакъалдасанги вацӀцӀалъи, хвасарлъи щвей лагъасе. Гьединго гьелъул хиралъиялдасан ккола, къиямасеб къоялъ Аллагьас аварагасде гӀемер салават битӀулев чи шагьидзабигун вахъине гьавула. Гьединго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, гӀемер салават битӀулев чи къиямасеб къоялъ гьесул гъежалда гъеж цун вукӀине буго. Аварагасул гъежалдехун гъеж цун букӀине буго гьесие салават битӀулев чиясул. ومنها, гьелъул хилалъиялдасан буго, إذا مات تكون الصلاة عند قبره تستغفر له, гьав салават битӀулев чи хведал, гьес битӀараб салават гьесул хобалда аскӀоб чӀола, гьасул мунагьал чурайгиян Аллагьасда гьарулаго. Гьединго гьелъул хилалъиялдасан буго, цохӀо салаваталдалъун Аллагьас гьев лагъасе кьола УхӀуд мегӀер гӀанасеб кири. Гьединго гьелъул хиралъиялдасан ккола малаикзабаз гьав лагъас битӀанщинаб салават аварагасухъе щвезе гьабула, аварагас гьасиги доб буссине гьабула. ومنها أنها سبب لكفاية المهمات في الدنيا والآخرة. Лагъасул ургъел, кӀвар бугебщинаб жо, гьесдасан борхиялъе сабаблъун букӀуна гьес битӀулеб салават дуниялалдаги ахираталдаги. Гьединго дуниял-ахираталъул хӀажат тӀубайлъунги чӀола гьеб, гьесдасан балагьал рорхилъунги чӀола, гьев лагъасул мунагьал чуриялъе сабаблъунги чӀола салават. ومنها أنه أفضل من عتق الرقاب ومن ضرب السيف في سبيل الله. Гьединго салаваталъул хиралъиялдасан ккола гӀемер салават битӀи гъазаваталда хвалчен хвагӀиялдасанги, лагъзал тархъиялдасанги хирияб букӀин. ومنها أنها تكف الكاتبين أن يكتبوا على المصلي ذنبا. Гьединго инсанас салават битӀиялдалъун гьев инсанас гьабураб квеша гӀамал хъваялдасан гӀамал хъвалел малаикзаби чӀолила. Гьединго гьеб салаваталъул хиралъиялдасан ккола, Аллагь разилъиялъе сабаблъун букӀунила лагъасдасан гьес битӀулеб салават, гьединго Аллагьасул рахӀматалъулъ гьев тӀерхьиналъеги. ومنها أن الملائكة إذا وجدوا حلقة المصلين يحفون بهم ويغشونهم بالرحمة. Гьединго гьелъул хиралъиялдасан буго, салават битӀулеб хӀалкъа, горсвери малаикзабазда батидал, малаикзабаз гьезул горсвери сверун кколила, Аллагьасул рахӀматги гьезда тӀаде чвахизабулила. Гьединго салаваталъул хиралъиялдасан буго, Аллагьасул ццин бахъиналдасан божи букӀуна салават битӀулев чиясе. Гьесул лъикӀа гӀамалазул цӀадираги баалъула гьелдалъун къиямисеб къоялъ. وللأمن من العطش يوم القيامة, къиямисеб къоялъ кьечалдасанги божаравлъун вукӀуна гьав. Гьединго салаваталъ сираталдасан унелъул гьенисан вортулев чи кверги ккун сират бахине гьабула гьесда. ومنها أن من صلى على النبي صلى الله عليه وسلم في يوم 1000 مرة لم يمت حتى يرى مقعده من الجنة وحتى تبشره الملائكة بالجنة. Щив чи вугонаниги, жинца щибаб къойил 1000 нуха салават битӀун, гьев чи хвезе гьечӀо гьесда живго чӀолеб бакӀ алжаналдасан бихьун гурого, гьединго алжаналдалъун малаикзабаз гьесда рохелги бицун гурого. ومنها أنها تعدل 20 غزوة في سبيل الله تعالى, гьединго Аллагьасул нухда 20 гъазават гьабиялда бащадаб буго аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи вассалам салават битӀи. ومنها أنها سبب لتكثير الزوجات في الجنة, алжаналда хӀурулгӀинзаби, руччаби гӀемерлъиялъеги сабаб буго салават битӀи. ومنها أنها تقوم مقام الصدقة لمن لم يكن عنده صدقة, садакъаде кьезе боцӀи гьечӀев чиясе садакъаялъул бакӀалда чӀола гьес битӀараб салават. ومنها أن من صلى 100 مرة في كل يوم قضى الله تعالى له 100 حاجة، 70 لأخراه و30 لدنياه. Щив чи вугонаниги, жинца къоялда жаниб 100 салават битӀун, гьев чиясул Аллагьас 100 хӀажат тӀубазе буго, 70 ахираталъулги, 30 дуниялалъулги. ومنها أن المداومة عليها كالمداومة على العبادة طول الليل وطول النهار. Гьелъул хиралъиялдасан буго, салават битӀиялда даимав чи сордо-къоялъ гӀибадат гьабиялда даимав чилъун хъвала Аллагьас. ومنها أنها أحب الأعمال إلى الله تعالى. Гьеб салават битӀиялъул хиралъи ккола Аллагьасе бищун бокьулеб гӀамаллъун гьеб букӀин. وأنها زينة المجالس, мажлисазда рехсанани, гьеб мажлисалъул берцинлъилъунги кколеб букӀин. ونور يوم القيامة ونور على الصراط, гьеб битӀарав чиясе салават къиямисеб къоялъ нурлъун чӀей, гьединго сираталдаги гьесие канлъи нурлъун чӀей. ومنها أنها تنفي الفقر, гьединго гьелъул хиралъи буго, инсанасдасан факъирлъи, мискинлъи нахъе чӀвала гьелъ. ومنها أن المصلي يكون أولى الناس بالنبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة. Къиямисеб къоялъ аварагасде гӀемер салават битӀулев чи бищун гьесда гӀагарлъун вукӀине рекъаравлъун вукӀуна, ай гьесда гӀагарлъун вукӀуна гьев. ومنها أن المكثر منها قد لا يسأله الله تعالى يوم القيامة فيما افترض عليه, гьединго салаваталъул хиралъи буго, гӀемер салават битӀулев чиясда къиямисеб къоялъ Аллагьас гьесда тӀад гьабун букӀараб фардалъул хӀакъалъулъ цӀехезе гьечӀо. ومنها أن من صلى عليه في كل يوم 50 مرة صافحه النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة. Гьединго щив чи вугонаниги, щибаб къоялъ 50 нухалъ аварагасде салават битӀун, гьев чиясул квер бачине буго аварагас къиямисеб къоялъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. ومنها أنها سبب لإجابة الدعاء وسبب لنجاة المؤمن من خطئه طريق الجنة. Гьеб салаваталъул хиралъиялдасан ккола чиясул, инсанасул дугӀа къабуллъиялъе сабаблъун буго гьеб, гьединго алжаналде гьев чи вачунеб нухалдаса мекъи ккезеги гьукъула салаваталъ гьев. ومنها أنها سبب للبركة في ذات العبد وعمره وأسباب مصالحه. Гьеб салават ккола гьев инсанасул гӀумруялдаги, гьесул боцӀиялдаги баркатлъиялъун, баркатлъиялъе сабаблъун ккола. ومنها أنها سبب للنصر على الأعداء, тушбабазда тӀад Аллагьас квербакъиялъеги сабаблъун буго гьеб салават. وكان يقول صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб букӀана, щив чи вугонаниги, къад жинде лъабго салават битӀун, гьединго сардилъги лъабго салават битӀун, Аллагьасда тӀадаблъун букӀунила гьев чиясул гьеб сордо-къоялъ гьарурал мунагьал чуризе. وكان صلى الله عليه وسلم يقول, гьединго аварагас абулеб букӀана, диде салават битӀи цӀаялъ, лъеца цӀа свинабиялдасаги мунагьал чуризе жиндир къуват бугеб жо ккола абун. Гьанже Сахави абулев гӀалимчияс бицунеб буго, Бану Исраилазул заманаялъ вукӀанила цо чи цӀакъ мунагьал гӀемерав. Гьанже гьев чи хварав мехалъ, гӀадамаз гьев чи гӀодов рехун танила вукъичӀого. Цинги Аллагьас вахӀю гьабунила Муса аварагасе, гӀалайгьиссалам, гьев чуреян, гьесде какги баян, дица хӀакълъунго гьесул мунагьал чурана абун. Цинги Муса аварагас абулеб буго Аллагьасехун: «Я Аллагьила, гьадин мунагьал гӀемерав чи вукӀанила гьав, щиб сабаблъун ккарабила гьасул мунагьал чуриялъе?» абун. Аварагас Мусаде абулеб буго: «Цо къоялъ гьас цӀализе абун Таврат рагьанила, цинги Тавраталда гьасда батанила МухӀаммад абун цӀар хъван, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул. Цинги гьас цохӀо нухалъ гьесде цохӀо нухалъ салават битӀанила. Гьеб салаваталъе гӀоло дица гьасул киналниги мунагьал чурана», абун. Гьединго бицунеб буго цоги къиса, цояв вихьанила гӀадамазда тӀаваф гьабулаго, гьединго хӀажалъул цогидалги гӀамал гьарулаго, гӀемер аварагасе салават битӀулевлъун. Цинги гьесда цӀехолел руго гӀадамаз, гьаб хӀажалъул щибаб бакӀалда аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдасан, бачӀараб дугӀа бугелъул, гьеб дугӀа цӀаличӀого щай дуца салават битӀулеб абун. Гьас абулеб буго: «Дица тӀаде босун буго, дун гьедун вугила, щиб хӀалалъ вугонаниги дица кидаго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде, салават битӀизе бугин», абун. Гьанже гьелъие сабабги кколилаха, жиндир эмен хварав мехалъ жив гьесул гьурмаде балагьанила, жинда гьесул гьумер бихьанила хӀамаялъул гьумералдехун сверун. Гьелдалъун жив цӀакъ хӀинкъанила, живги пашманлъанила. Цинги жинда макьилъ вихьанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, цинги дун аварагасда хурханила, аварагасдасан инсуе шафагӀат гьарун. Аварагасдаги цӀеханила, щай инсул гьумер хӀамаялъул гьумералде сверун бугеб абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, рехсолеб буго асие, жаваб кьолеб буго: «Дур эмен вукӀанила риба кваналев чи. Гьанже риба кваналев чиясул дуниялалдаги ахираталдаги гьеб хӀамаялъул сураталда букӀунила гьумер», абун. Кинигийила Дур инсуца щибаб къоялъ кьижулелъул жинде салават битӀулеб букӀана 100 салават. Гьеб салават гьес битӀиялъе гӀоло дица гьесие шафагӀат гьабулеб буго абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги макьидаса ворчӀанила гьав вас, цинги гьасда инсул гьумер бихьулеб буго цӀураб моцӀ гӀадин гвангъун нуралъ. Гьанже хадусеб къоялъ дов эмен вукъулелъулги гьасда рагӀулеб буго цо гьаракь, дур инсуе кумек гьабиялъе сабаблъун аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, салават битӀи ккана абун. Аллагьас нилъ киназего насиб гьабеги аварагасул шафагӀат ва гьединго гьев вокьи, къиямасеб къоялъ аварагун цадахъ тӀаде рахъунезесанги гьареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.